Kuv-Faaux nzung 100, 55 nzung nangv waac oc. Mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. O yie mbuo laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih dongh hlo haic, ninh haic dauh Ziouv, ceix lungh ceix ndau ceix maanc muotc dauh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi bun yie mbuo bieqc nzuonx taux naaiv Ziouv sin dinc daaih yaac bun yie mbuo a'hneiv nyei yietc zungv longc nzengc yie mbuo hnyouv, longc nzengc yie mbuo qaqv, baaux nyei nzung ceng meih nyei mbuox duqv njang-laangc diuh diuh nzung oix bun yie mbuo baaux daaih ceng meih oc Ziouv aac. Yie laengz zingh meih yaac bun ndau wuov yie mbuo goux jienv yie mbuo wuov norm อาทิตย์ caux อาทิตย์ da'nqaang nzuonx taux naaiv daaih bieqc Ziouv sin dinc daaih liuz, ih zanc yie mbuo yaac oix ndau wuov baaux nzung ceng meih yaac tov meih bun meih nyei Singx Lingh dorh jienv yienx jienv yie mbuo dauh dauh baaux nzung nyei mienh, tengx jienv yie mbuo haih maaih qaqv henv baaux nzung ceng meih, bun meih mbuox duqv njang-laangc nyungc. Ih zanc yie fungx nzengc nyungc-nyungc ih hnoi yie mbuo zoux nyei bun Ziouv ganh dorh yie mbuo. Yie laengz zingh Ziouv norm ziangh hoc yie mbuo koi ziangh hoc daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.